Hais nyob zoo, nyob zoo rau cov niam phauj thiab niam tais yawm txiv txhua leej txhua tus na. Tshav ntuj kub kub ces kuv twb yuav pais ev taws no, tsis muaj lub kaus rau kuv kwv pais ev taws ces kuv los thaij pem me ntsis rau nej kom nej nkag siab. Ib tsam no ces nyob rau peb no, peb teb chaws no ces twb yog uas 2 moos yuav muaj 3 moos na, ib ntsis muaj 4 moos ntawd kuv mam li pais ev taws. Tau hnub no thiab ces kuv nyuam qhuav sawv tau na. Ob hnub tag los no ces kuv sov sov ces kuv hnav kuv cov tsho, kuv ces kuv yuav cov tsho no xwb na yom, ib yam tias hnav cov tsho xuas xuas no xwb. Vim tias ob hnub no sov sov ces kuv nyiam hnav cov thiab cov tsho no ces yog cov uas peb nyob rau sab Nyab Laj no peb hnav na yom, ces nws tsis tshua sov na yom, ces pheej nyiam nyiam hnav cov tsho no. Hnub ces muaj ib tug aib tij tias kuv puas hnav tiab no ces kuv qhia koj tias kuv hnav tiab no ntev thoob plaws ko taw no, ntshe tej zaum koj tsis tau paub tias peb cov poj niam Hmoob nyob rau sab Nyab Laj no hnav li cas ua ne. Saib ne, saib kom tag tag koj thiaj paub. Mi khia, ces kuv los kuv cov fawm me ntsis, kuv cov fawm tsis qab lawm, lam no, tau hnub no kuv tsis xis neej, yog saib kuv noj thiab los nrog kuv noj kuv tham pem ua si na. Kub qab dua dig thiab. Hais li ntawd rau nej na, txawm kuv hnav cov tsho xos no los kuv yeej hnav tiab hnav ris tib si, kuv tsis zoo li nej es nej txoj kev xav. Ces nej ho los saib kuv thiab los nrog kuv tham pem na yom. Txawm lawv comment li ntawd tuaj es kuv hais li ntawd los nej, cov nej nyiam saib kuv na yom, ces thov nej zam txim rau kuv thiab na. Hnub no ces kuv ib nyuag sawv tau zog na yom. Ces ib pliag no kuv yuav pais ev taws, ib chim no kuv pais ev taws los kuv mam li rov qab thaij rau nej saib. Ces kuv twb hais tias kuv pais ub pais no no ces kuv mam li thaij na yom, tab sis mas kuv nco nco nej sawv daws, ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws sau sau ntawv rau kuv txhawb txhawb kuv lub zog thiab os. Kuv tsis quaj los kuv mam li luag ntxhi xwb os lawm. Kuv mam li luag ntxhi li no. Es nej kuj tias seb kuv puas kheev lam zoo li kuv, kuv ho txawj kwv txhiaj no na yom. Es lawm kuv los sawv suab dog dig no ces kuv tsis tau kawm muaj ib tug kws ces kuv yeej hais tsis muaj ib txwm ib txwm li os, thiab kuv tsis paub tias kuv yuav pib li cas yuav hais xaus li cas thiaj yog ib txwm kwv txhiaj no yom. Tab sis mas kuv me thiab kuv phob nkawd ces nkawd yeej yog noob kwv txhiaj na. Thaum ub ces kuv phob ces ua txiv qeej thiab kuv me ces yeej txawj hais kwv txhiaj thiab. Thaum kuv me ces kuv yeej nrog kuv me hais kwv txhiaj thiab os. Es nim no no ces tseg tseg kwv txhiaj tsis tshua hais lawm na yom. Ces los pom lawv hu hu nkauj ces caum caum lawv hu nkauj thiab los xyaum nkauj dog dig, tab sis kuv lub suab hu nkauj ces kuv hu tsis tshua zoo. Xyov cas thaum ub kuv nyiam nyiam ces kuv sau sau nkauj thiab kuv nyiam nyiam los laub nkauj ces kuv yeej hu laib thiab yom. Tab sis mas pom kev tib li tias tau ib ntus ntev ntev no los ces kuv muaj mob thiab ces kuv tsis los hu nkauj lawm na yom. Ces kuv hu yog li kuv lub qa nws thiab kuv lub pa na yom, kuv tus pa nws lub lub tsis txaus na, ces hu tsis laib nkauj lawm thiab na yom. Ces kwv txhiaj no ces kuv tsis tau kawm muaj kws dua ces ntshe yuav tsis txawj hais li os. Tej tias yog lam seev suab ib suab yaj ib suab yeeb no mas kuj lam hais ua dog dig thiab, tab sis tias kom kuv hais muaj txwm los yog tias muaj nkawm li ntawd no ces ntshe kuv hais tsis laib na yom. Tab sis mas kwv txhiaj no mas kuv nyiam nyiam, kuv nyiam nyiam thiab tsis tag thiab nkauj mas kuv nyiam nyiam thiab kev lom zem kev dib xawj tej ntawd. Zaum no ces kuv yeej qhia ncaj qha tias kuv muaj me tub me nyuam lawm ces kuv ua txhav txhav na yom, kuv ua txhav txhav ces kuv ho yuav muab niam laus Ci Thoj nyob sab Nplag los tham me ntsis os. Es nej paub tias kuv ces kuv tej thaum kuv mus dib xawj ces kuv txhav yam li niam laus Ci no na. Es lawv tej tug uas lawv ua tau muag ces lawv ua muag, kuv ces kuv ua txhav txhav. Thiab thaum kuv tseem hluas na yom, thaum kuv tseem hluas ces lawv hauv peb lub zos ces twb muaj ib co es lawv ua las voos dib xawj mus koom nom tswv tej ntawd na. Ces thaum ntawd peb kuj tseem sawv daws yog me nyuam ntxhais qhuav pib tab tom nto nkauj nyob na yom. Ces lawv niam lawv txiv ces ho tso lawv pes mus xyaum thiab nrog lawv ua no yom. Tab sis kuv me thiab kuv phob nkawd ces thaum ub ces peb txom nyem lawm. Peb noj mov kuam thiab tsis tag li ntawd los txom txom nyem noj zaub tsuag thiab xwb. Ces kuv me thiab kuv phob nkawd ces ho tso wb pais kawm ntawv, thaum ub ces muaj ob viv ncaus xwb, tsis muaj cov yau ze no. Ces Lawv cia kawm ntawv ces yav sawv ntxov ces ib tug saib nyuj ib tug nrog me phob ntais pob kws. Yog hais tias kuv tus niam laus ho pais kawm yav sawv ntxov no ces kuv kawm yav tav su no ces kuv tau pais saib nyuj. Yog tias kuv tsis saib nyuj no ces kuv tau ntais pob kws li ntawd na yom. Ces txog sij hawm los yog tias txog moos no ces mam li pais kawm ntawv no yom. Tab sis mas thaum ub ces tsis muaj kev tsheb no peb nyeej ko taw xwb na, nws deb deb. Ces yog tias kuv tus niam laus nws kawm yav sawv ntxov ces tav su nws ho los no ces nws ho yuav los nrog kuv me kuv phob nkawd ua hauj lwm li ntawd na. Ces kuv ho mus kawm yav tsaus ntuj li ntawd, pem txom nyem li ntawd xwb ces thaum ntawd ces lawv ho rub ib co ntxhais pais ua las voos hauv zos ne yom. Ces thaum twg uas muaj dab tsi noj no ces lawv yuav hu cov ntxhais no pais ua las voos rau cov nom cov tswv lawv saib thiab no yom. Ces kuv phob ces tsis kam wb pais li na, yog tias wb pais kawm ntawv thiab ces kuv phob tsis kam wb pais nrog lawv ua las voos li ntawd ces wb tsis txawj teeb las voos li os. Kuv mas kuv tseem muab hais kiag los no mas kuv tseem nyiam thiab kuv yeej xav ua las voos tshaj plaws ces kuv tseem qhib kiag niam laus Maiv Thoj lawv cov ces kuv yeej tseem dhia cuag qaib rheeb quav nyuj ces kuv tseem ua laib me ntsis kuv tus niam laus na. Kuv tus niam laus ces ib sim neej kuv tsis tau pom nws ua ib zaug las voos li, xyov nws puas txawj los tsis txawj kuv tsis paub qhov ntawd thiab. Ces kuv los tham pem li no rau nej yom. Ces nej kuj xav xav kom kuv hais kwv txhiaj, xav kom kuv txawj kwv txhiaj no yom. Ces hnub no kuv tau zog na ces kuv los seev qho me kwv txhiaj rau nej mloog na. Kho kuv lub qab, qaib mas quaj zig qees xwb os lawm. Tam sim no mas nyob rau ntawm no mas cua loj loj them thiab muaj muaj ntoo yom, peb tsev muaj muaj ntoo ces kuv sim me me seb yom. Sawv suab xwb txawm tias tsis zoo los nej txhob luag na. Ntuj teb os txiv leej tub, cas xyoo no es nim yog phem xyoo los nim yog xyoo dab tsi es ntuj teb qhuav nkuag li nkis os. Hmoob txiv tub ntuj nag tsis poob dej av es nim tshav tshav ntuj kho siab li ntsis es. Me txiv tub li kom nyob rau rooj teb twg li es kom sab ntuj puas los nag tshiab li tsis os Hmoob txiv tub. Lawv hais no xav tsis paub hais, tsis paub hais li. Tshav ntuj qhuav li nkuaj es yuav mus pib qab teb tuaj luag teb ua los nim tshav tshav ntuj nkig li nkuaj es yog kom ze ces ntshe nim cig tuaj mus kub tag nrho hauv tom lawv hauv pes ces ntshe leej tub leej roog tsis niam pab niam leej ntxhais li kuv tuaj ces ntshe yuav poob niam txiag los mus kho luag sim neej no tshav ntuj li tiag Hmoob txiv tub cas xyoo no es peb Hmoob cog tau qoob cog tau loo los ntuj niam ziab es nim yuav tuag rais fo rov mus rau qhov av lawm tiag es nim xav zom los poob nyiaj poob txiaj mus yuav chim los rau es nim tsis yog li txhia niam los txhia xyoo es kom nqis noob tag nrho ces nim hlob mos nyum nyoos es tab lub caij los li no ces peb twb sib pauv zog ntws mus nthua nrog luag li ntxhi os ib tsoom Hmoob. Lam hais xwb lawm, dab tuag tshaj plaws li tsis paub pib. Kuv tsis txawj hais, kuv tsis txawj hais ib yam tias kuv me thiab kuv phob cov kwv txhiaj ces tsis yog cov kwv txhiaj no. Kuv tsis nco qab Hmoob Nyab Laj cov kwv txhiaj hais cas na. Paub lawv hais cas, cuab lub hauv paus lawv hais cas ne, tsis muaj sawv suab ib yam li kwv txhiaj Hmoob Nplog los yog Hmoob Thaib tej ntawd tsis muaj qhov tias nyiam yam no na yom, lawv tsuas yog hais tias, paub lawv hais lawv li cas, thaum ub kuv me hais, kuv me hais cas kuv tsis nco lawm, ntev ntev, ntev kuv hais tsis laib os, kuv tsis paub hais. Ces kuv phob los txawj kwv txhiaj thiab kuv me los txawj thiab, tab sis no ces ntev ntev tuaj nkawd tsis hais, nkawd tsis hais ces xyov nkawd hais puas laib. Yog tias nej xav saib thiab no ces nej comment tuaj hauv no. Es tej thaum muaj sij hawm kuv paib no ces kuv mam li mus thaij kuv me kuv phob nkawd hais kwv txhiaj rau nej mloog os. Tab sis kuv tseem hais, cov laus lawm ces lawv txaj muag tawm koob ces lawv tsis kam tawm koob li os. Txhob quaj. Ces kuv hais txawm tias kuv hais tsis tau zoo nej txhob xav luag, kuv twb tsis paub hais kwv txhiaj kom muaj txwm ces kuv lam hais los yaj los yeeb xwb, nej txhob xav cas. Xyov kuv me kuv phob nkawd cov niag kwv txhiaj nkawd hais cas li hais tab no no tsis yog li no ces yog lus tau yog tsis a lawm. Lawv peb Hmoob Nyab Laj no mas lawv hais kwv txhiaj mas lawv tsis cuab seev suab na, lawv tsis seev suab li os. Xyov lawv hais li cas li lauj, lawv pib kiag ces lawv hais kiag peb xyov lawv hais li cas li. Kuv phob ces txawj tshuab raj ib yam tias raj nplaim los kuv phob txawj tib si os. Cas yus tsis keej li, yuav poob qab deb npaum no. Kuv mas kuv nyiam nyiam tshuab qeej os. Hais tiag tiag kuv tus kheej kuv nyiam nyiam tshuab qeej os. Kuv phob yog ib tug txiv qeej kuv nyiam nyiam tshuab qeej tab sis mas xyov yog li cas ntuj tso kuv los ua poj niam ces li no kuv mus txog ntua tom kuv phob tsev ces kuv phob muaj qeej ces kuv mus khaws kiag kuv phob tus qeej mus tshuab ces lawv tias ua leej twg tshuab qeej lub hleb lub hleb nrov no ces kuv yeej coj los rhoob rhoob los rhoob los. Yog, thaum ub kuv twb nyiam ib tug zoo nkauj tshaj plaws. Nyob peb sab teb chaws Nyab Laj no ces yog 8 xees xwb, ib tug yog 8 xees 9 xees no xwb. Tab sis kuv tsis muaj nyiaj ces thaum ntawd kuj muaj nyiaj yom, tab sis ib yam tias kuv tias muaj chaw siv ntau rau me nyuam ces kuv txhob raws yuav. Es cia kuv ua teb qos xyoo no qos seb puas laib muag thiab puas laib nyiaj yom, tab sis mas xyoo no es qos poob peev dhau tsis laib nyiaj ces kuv thiaj li tsis laib yuav na, kuv ntshaw tshaj plaws, kuv ntshaw tshaj plaws ib sim neej li. Lawv cov niag qeej lawv tias qeej tsib dos no na, qeej tsib dos es tug me tsawv zoo nkauj mas kuv nyiam tiag tiag. Zaum no kuv txiv yuav los ib tug zoo li yog 1 lab los yog 1 xees na zoo nkauj ho. Es kuv mus txog mas kuv yeej mus muab, kuv yeej tsis paub tshuab li os, tab sis mas kuv nyiam nyiam ces kuv coj mus tshuab ua dog dig. Ces kuv lam hais ua si xwb es ib tsoom phooj ywg nej txhob thuam kuv na, nej txhob thuam kuv thiab. Es kuv los seev ib qho nkauj me rau peb mloog ua si yom. Lawv cas kuv xav tau xwb kuv niam kuj tsis tau, kuv muab tso tso rau hauv lawv sau ntawd tias kuv niam xav luaj ntuj xu luaj nyuj no los yeej yog kawg thiab mas. Tiam no wb lam yog niam txiv los koj xav tsis xwm tsis thooj kuv li. Yog tias ib hnub twg kuv mus ua ntej los yog yuav tseg ncua txoj kev quaj txoj kev seev rau koj ib leeg nyob hauv ntiaj teb quaj seev. Thaum kuv tseem nyob koj mus yeej tsis paub los. Txawm chim kuv siab npaum li cas, txawm yuav mob kuv no npaum twg, yeej xav hais tias yog lub ntuj pom lub ntuj pab, koom nrog tsis tau koj nyob ua koj tus nkauj nyab, los yuav tsis tos koj rau hauv nruab dab. Lam yog muaj hnub kuv txoj kev hlub tsuag, kuv txoj paj tsis tuaj, yuav tsis tos koj tuaj quaj. Txawm yog tias yuav muaj txoj sia khuam ncu rau pem koj xwm kawg, los tsis pub koj los quaj los ntsa rau kuv. Thaum ua neej nyob koj twb tsis nyiam hlub, txhob tos kuv tuag es koj mam los nyiam los quaj. Kuv mus lawm ces yuav mus tus me luag luag. Lam hu puas zoo, zoo li ntshe tsis haib thiab kuv sau ib txoj tias, ib txoj tias ua dab tsi ne, Kuv txoj nkauj no kuv sau los ntev kuv tsis nco qab. Txoj nkauj tsi ne, txoj nkauj tias Ua nkauj faj ntsib dab tuaj ntxa, ua poj laib ntsib dab tuaj tshaib no yom. Ua poj nrauj ntsib dab tuaj xauj, dab tsi ne, ua poj liam ntsib dab tuaj tiab no pob. Kuv tsis nco qab lawm, txoj nkauj no yog kuv sau. Ua nkauj tsim txiaj ntsib dab tiag tiag los yog li cas nco qab. Ua nkauj khib dwm ntsib dab tuaj xwb. Ua nkauj tsa ntse ntsib dab tuaj ces no no yom. Kuv tsis nco qab, ntev ntev kuv tsis nco qab kuv txoj nkauj no. Kuv lam hais no no li xwb os, ces sib ntsib dua na, ib pliag no kuv pais es tau mam thaij rau nej saib dua na yom.